tabuk to gori ho tamu tongo koita tam 145 takhore bukrok norong nai tongo TMB News and Entertainment Channel tabuk ekta rogo kebo mai ti sabui belake tongtho khayi bisna wagera nani jora rogna kha khayu ahai pona tiprasarok rana nogoro agartalawo tabuk o bridge sakai konor nahardi obata bridge saka ga jagayo borok kaisa movement to choli tongo borok tabuk movement khai tongo hin botok hangke tabuk silai no borok tamono san tonglai baino koinai norok tamono bago satung pra prawo yakung yukun kuglai himui tonglai khado sagradi hambai TMB channel no sung tini tipasang goi ada tipasa sung ni yani khilai yaoi jotono sini rumah skit mage chana mage sini okha kaw jaga student buma bufa guardian mana tipasa so sung rumah skit ni bage sung ambil thek mani awa tin sini ya tai 60 বছর সংখ্যা 70 বছর তম সং চলো rumah teman to borok ria awle no sung serapno bukango serapno exam tongo bongo sawo bo awano sung rumah skit silainai no tak tidi bo sawo government digidi government sawo sungno je rumah skit sikai mane sungno jelo danai sung abono ki leya sung nokholai ka sung as a bumai hisabe sawo jo serapno poyo ba monorok rumah skit no silai di singa protibat singa coba sung bat haga oino saus khaino sung ogono sung amani ko sung silai nai ta ki lai di hini sung poyo ar biji government mo sawo no khusung bai di sung no khusiaro sing ko no kasma bagai no kebon tang di sing gabi man phai sung no rohodi ridi sung ogon nai ambai obo nai tongner no ni bukhakti tamo kok kesar mung tongnai je nai tongner no kobo ang parani ba town na hindi kobo mandi mayang di no jotang phaibe di suno logri di sung sinman thai mana nago sinman ta chana nango sungno sung thansang ya ta ta thansang nango sung thansang da sung manne sin dabi sin kok sin rumah skip dabi sung choba ko bo saksa jeng laina mo sung phaile di hin nama nokai di sung ba baksa okay o movement koidin chal nei tirin simi Tinga tengja kha naigan de busanga to bahai butte